Onor muúntun onor fuaré, onor bóinoré, onor maaré ki gorí faredde, furai di faredde, mari faredde, endilla zodi onor giyan mazé óile one bordac gorí endilla táki faribá de né? Endilla hoiyóre aññí ibáre ehón giya goittám, mani laf faitam buli, mani aññí hoitó man, añáttu endilla hoitó mone hoil. A few Rohingya youth from Myanmar have filed a complaint with the OECD National Contact Point in Ireland, demanding justice for the genocidal violence unleashed against their community. Facebook has admitted it failed to stop horrific hate speech in Myanmar on its platform. Ziyán fisór zindigi accíl, yían one imagine uddú gorí no faribá. Bicí kúcit accílam, fanná fora, fanná iskul zaitam, fanná foittam. Ér de iskulor mazé de, añára iskulor mazé Mogó za, Barmaiya za, Musolmano za, beggín za. 2012 salor agor olota de asé bála accíl, añára de asé cúndor gorí fanná fori faittam, cúndor gorí solafira gorí faittam, cúndor gorí cúduri gorí faittam. Bormar mazé, of course, añár student life ore añí miss gorír. Bormar decót óile gura media uddú miss gorír añí motamuti. The United Nations concluded Facebook played a determining role in fueling hate against the Rohingya. Despite this, this trillion-dollar company refuses to provide any meaningful remedy for fueling violence while pouring money into video games and virtual reality. Buddhist koum ókkol de asé, Rohingyare mani hínsa gorí gorí ore, mane ki Rohingya hodún e decótta noi, Rohingya hodún oinno decót aiccé de manúic, inore añárar decór mazé zaga di no faribó, inore táki no faribó, inore duñrai diya faribó. Hode zun niki giya Bangali ókkol Rakhine or mazé táke de asé, itarar mué fuanung beci. Endilla sala continue zodi endilla tá de óile itara, añára itarar gulam ói zaiyum goi. Toi ere doilla bodilla itara against zehón Facebook or mazé tuille, te añárar friend ókkol añárare hate gorer. Kiyólla hoile itara endilla gorí hoó, tuáñra nizor górgin ki gorí, nize furai di félai baade, añárare koumore tuáñra bazodde endilla hoiyóre giya gorer. Añí zaiyóre untú zaiyóre hate speech report maijjí, report maijjí mottó Facebook ottú juab dede, cúkuriya tui report maijjós de yían, kintu yían añárar community standard or against no zar post yían, direct Facebook ottú juab de. Añára añṭṭe, añṭṭe, añṭṭe mura goli fata hái, faní hái, fata hái, faní hái, añṭṭe, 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 ek háfta añṭṭi añára. Beci usol far. Ettór far inore añárattún cross gorí gorí añçi añçi ore fara foijjé. Te eçe añçi beccún, añçi añçi fara beccún mazé bura buri accíl, ella hámil ola maiyafuain ókkol accíl, baade gura gara fuain ókkol accíl, ella biyarimma ruki ókkol accíl, ella hoctho gorí aiyédde manúic óndore military ókkole guli mari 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 félaiye. Thík asé? Kintu ehón Facebook or capacity loiyóre, Facebook yián change goittó sailé change gorí no faribó. Kiyólla Facebook ottu eddur capacity nái. Te gorí no faille kintu ítarar lakkán añárattu offer asé Facebook olla. Iín ítara agor moto gorí fix gorí no failleyó, kintu añára nizora fix goríbolla, kucíc goríbolla, Facebook ottu añára loiyóre ki gorá foribó, engage gorá foribó, añára loi coordinate gorá foribó, Facebook ottu añárar life ore abar rebuild goríbolla, añárattu modot lage de beggín Facebook ottu di za foribó. Añár zuban zetónni kúla asé, etónni fán añí fight gorá zaiyum. Etónni fán añí fight gorát tákiyum. Ítara zulum zin goijjé, íinor hámaka ítarattú ki bodolai di za foribó, ítarattú hámaka. Ar zetodin añí mati zani, etodin fight gorim kintu motamuti Facebook loi.